Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 7 tarík February 2026. Aijjar hóboror surki. Indiyar hókumotor toiyari bekanuni Rohingya Bangladecire dóribar. Amerikar hókumotor saf Bormar militarir. Pakistanot bom hamla, dazen maincór moot. Budidong cóoror militari kemot bom hamla, decóttar perecan. YouTube kompanir CEO r elan, fosónor zubanor video. Bormar militari cif or Min Aung Hlaing or doktor digirir hélaf. Thailand Hollywood aktoror biyaramor mukabela. Aijjar hóboror kúlasa. Indiyar cóor Haidarabad, Balapur, Ranga Reddy distriktor modde asé dé bekanuni Rohingya de kessú Bangladeci ól táke dé ítarare dóri zaibolla buli FIR dorhás goijjé buliyó zaga hínor maincór torfóttun elan goijjé dé yíanor fuañtena Haidarabad Balapuror fulicor zimmadar Ganeshor torfóttun ziín niki héinda Rohingya ókkol 6000 or uore foijjonto Balapur zaga híyanot bekanuni táke dé hítara ar hítara bekanuni zaga ókkol kobza gorí táke dé hítarare zoldi dóriyana sáza di zaibolla de baár decór kanun loiyana tarare sáza dibolla buli héindilla Balapuror zagar presidentor zimmadar Reddy de héindilla sekretari jeneral héindilla doktor Rantular torfóttun aziya hókumotore dorhás goijjé dé yíanor fuañtena Haidarabad, Balapur, Ranga Reddy distriktor modde asé dé Rohingya de kessú Bangladeci ól Indiyar modde fori asé dé hítarare zoldi sáza di zaibolla de bon goríbolla aros goijjé dé yíanor fuañtena manúic hínore zoldi dóribolla toiyarit loibo. Muúmikká Indiyar bútore asé dé Rohingya ókkolóttun nize janore basanor de héindilla UN de héindilla duniyar insaniyotor hókukor kanun foijjonto no maniyóna Rohingya ókkolore ziyólot bon gora, mara dóra, wafes diya, ziín niki Haidarabad, Balapur, Ranga Reddy distriktot asé dé ítarare zoldi dóri zaibolla kanun fas goijjé ar hítarolla statement ó elan goijjé. Balapur, Ranga Reddy distriktor modde asé dé Rohingya de kessú Bangladeci ókkolor hátor modde héindilla Indiyar identity card de, héindilla Indiyar identity card de, Aadhaar card de, ration card de, voter card ókkol beca beci faiyé dé yíanor fuañtena. Ar hítara beca beci héindilla fraud duplicate ham ókkol gorér ziínot zaga ókkol kobza gorí táke dé hítarare zoldi sáza dibolla buli hókumotor hañsé dorhás goijjé. Yián óiye dé India report. Amerikar hókumotor president Donald Trumpor torfóttun Bormar militari cif Min Aung Hlaing or torfóttun February thaimor modde power ókkol gorí héindilla Bormar hálot hóraf ói aiyé dé yíanor fuañtena Amerikanor uore foijjonto perecani de ocánti fore dé hálot loiyana Bormar uore muúmikká aró ek bosór detore barái diyóna mamalar uore tahkikat goríbolla hoi President Donald Trumpor torfóttun sain gorí hókum goijjé dé yíanor fuañtena zibá International Emergency Economic Power Act de National Emergency Act buli hoiyóna nam diyé dé yíanor fuañtena e hálot thaimor modde Bormar militari cif toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun decór radar presidentor bút goijjé dé íbare Amerikar torfóttun kanuni mani loiyé dé héindilla dahá no za dé yíanor fuañtena Amerikar torfóttun Bormar militari uore saf dibolla de héindilla ehón Bormar hálot loiyana Amerikanor uore perecani fore dé mamalaroi aró ek bosór héindilla Bormar uore saf barái di buliyó hoiyé. Yián óiye dé US report. Fortify Rights or insaniyotor hókor zimmadar director Mister Jian de héindilla Bangladecor Awami League Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor thaimor modde Rohingya ókkolore beca beci dor de héindilla zamai ókkol mari félaibo buli hoi domki diyóna bolazir Rohingya ókkolore dóri Bhasan Char diyar modde logiyé dé e Rohingya ókkolor honó azazi de, lorasora de, ham horosor de, elomor uore de, fottikkanor uore beca beci sif diyóna pabondi raikké dé héindilla hálot loiyana Bhasan Char diya hoóde íba hoitó sailé ziyólor dhikká Rohingya ókkole zindigi gorí aiyér buliyó Fortify Rights or torfóttun Bangladecór ehónor thaimor mazé hókumot asé dé híbaré aros goijjé dé híyanor fúañtila mumkin Bangladecór bútore noiya hókumot aibó dé hítarar torfóttun Bhasan Chor diyaré bon goríbolla de Rohingya refugee ókkol Bhasan Chor diyat asé dé ítararé lari félaibolla de ar Bhasan Chor diyar bútore becá beci zulum ókkol ói aiyé dé inor uore perecani de héndilla becá beci Rohingya ókkoloré dómki diyana Bhasan Chor diyar mazé héndilla raikké ar Rohingya ókkol Bhasan Chor diyattún nizor egana guccír de faijja decóitta ókkoloré saibólla ezazot maigileyó Bhasan Chor diyar mazé asé dé hókumotor daye ezazot noder ar taráre becá beci zulum gorí tiañ foicá ókkol lor buliyó hoiyé. Yián óiye dé Fortify Rights report. Pakistanor rajdán Islamabador ziyán Cíya mosjidor muúntu héndilla cúkkurbar din juwar nomás fori baade héndilla bum hámla goijjé dé íbar mazé 30 zonor uore foijjonto decóittar zan hári giyé goi, héndilla 170 zonor uore foijjonto decóitta manúic zan zagói dé héndilla zohómor gáli óiye buliyó Pakistanor hókumotor Prime Minister Sharifor torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé yíanor fúañtila bóumodde kútkuci hámla gorónor zoriya hontarar mastermind héndilla hát asé yíanoré murhai talac goríbolla de Pakistanor bútore din bodin héndilla becá beci bom hámla ókkol gorédde íbat decóittar uore becá beci luksán adde dor hálot loi mukabela gorá foredde híyanor fúañtila mumkin héndilla Pakistanor uore nozoriya becá beci diyan di zaibolla de mabala inor modde hontarar hát asé inoré tuwai zaibo buliyó Pakistan Prime Minister Sharif de Pakistan President or torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañtila manúic mara giyé dé hínor uore India, Afghanistan de UN Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun perecanir sáñte zahér goijjé dé híyanor fúañtila Pakistanor bútore din bodin bom hámla gorédde íbat beci manúic mara zar buliyó hoiyé. Yián óiye dé Pakistan report. Myanmar Arakan State Buthidaung cóoror mazé, mane Trade Council edde Mokkatiya dujjure daiyor dormiyanor mazé lorai óilde íbar mazé Buthidaung cóoror mazé, mane Trade Council or ziyán doñr gáñthi ziyánoré Kasaka 15 buli hoóde zaga híyanoré kobza gorína aziya raitiya 8ta obade thaimor mazé, mane Trade Council e hawai jahaz plane loi bom hámla goijjé dé íbar mazé héndilla Maungdaw de Buthidaung de héndilla atarafot asé dé fara foijjonto háippe dé héndilla hálotot becá beci bomor abas óiye buliyó héndilla Buthidaungor bútottin elan goijjé dé yíanor fúañtila Buthidaung cóoror mazé aziya raitor mazé becá beci lorai ókkol óiye dé híyanor mazé hodún manúic moijjé, hodún manúic gári óiye, aijjó yían sáf gorí zanat nozaleyó Kasaka 15 hoóde híyanot becá beci doñr bom hámla goijjé dé hálot loina Maungdaw de Buthidaung eriyar manúic ókkol becá beci dor de perecani hálotor modde asé dé híyanor fúañtila hodún manúic ehón luksán óiye aijjó sáf gorí zana nozar buliyó hoiyé. Military lagatar modde Maungdaw de Buthidaungot plane loi hámla gorí dé híyanot manúic beci dor hálotor modde asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Fura duniyar modde fottí zone estemal goré ar híbare becá beci maincé saá zibá YouTube. YouTube kompanir CEO torfóttun héndilla ehónor thaimor modde YouTube or modde ze honó uggwá video re héndilla 27 language zubanor uore fúni faribó buliyó CEO de YouTube kompanir torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtila English, Urdu, Bengali, Chinese, French, Turkey, Hindi, héndilla aró becá beci Turkey, Portuguese, aró oinno zuban ókkol mumkin YouTube or modde héndilla nizottú fúna foredde, buzí faredde héndilla language loi fúni faredde héndilla system íba gorí diya buliyó YouTube kompaniye elan goijjé dé yíanor fúañtila 27 zubanor uore foijjonto héndilla nize fosón gorédde zubanor uore fúni faribó dé yíanor uore becá beci manúic ókkole fosón gorér ar mumkin yattóro torki gorí zaibolla buli YouTube kompanir CEO torfóttun toiyari loibo buli hoiyé. Héndilla nizor báca loi, nizor zuban loi fúni fare dé héndilla 27 language in mumkin YouTube kompanir modde available gorí zaibo buli hoiyé. Yián óiye dé YouTube report. Military Min Aung Hlaing ore Yangon or Military Council or University torfóttun zibá niki Paragon Doctor degree íbar uore héndilla Bormar bútore ziín niki college, university, doctor mastor ókkol asé, zará dimokrasir torof de, federal dimokrasir torof abas tuli aiyé de, hítarar torfóttun military ore zibá doctor degree diyé ibá military ore layek no, ar ze military ye degree héndilla buwé loi de ibá military ye decóttar ore mumbikká aró zulum bec gorí fare de. Héndilla buwé zibá niki elómor gulami zindigi hoó de ibá military ye decóttar ore iskul de dorbar gorer de iskuliya fuaindor ore héndilla zat forok no gorí lagattar de zulum gorí aiyé de héndilla military ပွဲဟာ မိမိတစ်ဦးတည်းအတွက်သာမဟုတ်ဘဲ နိုင်ငံတော်ရဲ့ ပညာရေးကဏ္ဍမြှင့်တင်ဖို့အတွက် အားသွန်ခွန်စိုက် ကြိုးပမ်းနေကြတဲ့ ဆရာဆရာမတွေနဲ့ ပညာရေးဝန်ထမ်းအားလုံးအတွက်လို့ ထင်မြင်ပါတယ်။ ဒီဂုဏ်ထူးဆောင်ပွဲကို ကိုယ်ပိုင်အောင်မြင်မှုတစ်ခုအဖြစ် မခံယူဘဲ နိုင်ငံအတွက် ပိုမိုတာဝန်ယူရမယ့် အခန်းကဏ္ဍအသစ်တစ်ရပ်အဖြစ် ခံယူပါတယ်။ ကျွန်တော့်အနေနဲ့ နိုင်ငံတော်နဲ့ ပြည်သူတွေရဲ့ အနာဂတ်ကို ပိုမိုတောက်ပခိုင်မာပြီး ပြည်သူတွေ မျှော်လင့်ချက် ပြည့်ဝစေဖို့ ဆက်လက်ကြိုးပမ်း ဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်တယ်လို့ ပြောကြားလိုပါတယ်။ Doctor degree diyé de ibá honó hálotor modde layek no, ar ibá ore beca beci zará degree diyé hítarar ore hosur banai de ar military ttún ibá loibolla buli aros goijjé de híyanor fuattú. Thailandor Hollywood actor zibáre beci cán maincé híbar film ore fosón gore ar saibálla arzu gore, zibáre Ong Bak buli hoó nam de, zibáre Tonija buli hoó, beca beci héndilla Karachi modde beca beci especially héndilla film ókkolor modde beci fosón lage de héndilla torikare ham ókkol gore de, zibá Tonija hoó de ibá ehónor thaimor modde 50 bosóror modde héndilla ekkán biyaram ze maincóre dóille manúic ibá hótom ói zagói, ar híbar ore héndilla ekkán biyaram ziyán niki cancer hoó de, zibá gall bladder hoó de, zibá héndilla angurudát héndilla, héndilla ibár añtiyét héndilla feçor zular loi na héndilla taalukot raké de biyaram ibá ónor zoriya híbar zin héndilla actor ókkole ar fosón gore, híbar héndilla fan follower ókkole beca beci sinta gore de híyanor fuattú. Thailandor Tonija zibá Ong Bak buli hoó, sine de héndilla uggwá mochúr actor e héndilla kisimor biyaram óiye de híyanot Thailandor de Borma, Bangladecor de héndilla aró beca beci dec ókkole híballa sinta gorer, ar híba ehón biyaram loira beca beci toklifor hálotot asé, mumkin híbattún operation goriyóre mafla gínore hól gori zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Thailand Bangkok report. Arkan Times hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, hóborolla intezar goróya, hóbor fúnoya, onorá beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.